bugün programımızı konu eğitim olunca, konuğumuz da profesör olunca bir yarım saat uzatmak zorunda kaldık. Çünkü çok sayıda mesajlar alıyoruz. Hocamız da bizleri kırmadı. Kendisine teşekkür ediyorum üzeriniz yolunda. Hocam programımızı normalde 9-11 yapıyorduk. Bugün konu eğitim, konuğumuz da profesör olunca biraz yarım saat rötar yapalım dedik. Ya da biz çok konuştuğumuz için falandır. Estağfurullah. Yani eğitim ana temeli. Yani insanların. Sağ olun. Yine hocam Yedi Aralık Üniversitesi'nin hedeflerinde neler var? Yani bugüne kadar yaptığınız hizmetleri biliyoruz. Birçok şeyler değişti geldiğiniz günden bu yana görev aldığınız süreç içerisinde. Bundan sonra Yedi Aralık Üniversitesi rektörü ve ekibiniz olarak ne gibi bir projeniz var? Yani kilislere ve okuyacak öğrencilerimize, kilis dışından gelen öğrencilerimize Yedi Aralık Üniversitesi'nde daha ne gibi yenilikler göreceğiz diye size bir soru yöneltsem. Şimdi tabii çok proje deyince çok projelerimiz var. Ama ben süreyi çok daha fazla uzatmamak için daha böyle somut, daha özellikle ben zannediyorum ki hemşehrilerimin merak ettiği bazı noktalar vardır. O bağlamda bir şeyler söylesek daha iyi olacak diye düşünüyorum. Örneğin biz şu anda mevcut bölümlere, mevcut inşallah olacak. Yeni hocalarla birlikte yeni bölümleri düşüneceğiz. Mesela bu yıl için henüz yeterli düzeyde, yeterli sayıda hoca olmadığı için önümüzdeki yıl olabileceği kanaatini taşıyorum. Bu konuda çalışmalarımız var. Konservatuvar çalışmamız var bu gündemimizde. Bütün bir kilisli hemşehrilerimin de bu konuda talebi var, sağ olsunlar. Benim elimi de güçlendiriyorlar bu taleple. Ben de bunu istiyorum. Ama şu an itibarıyla ben bu yıl için planladığımız, olabilecek muhtemel, çünkü şartlarını olgunlaştırdığımızı düşündüğüm bölümler var. Tabii burada biz ne yapıyoruz? Biz teklifini yapıyoruz bunun YÖK'e. YÖK Genel Kurulu'nda bu konuda değerlendirme sonucunda bir karar çıkıyor. Bunun takibinde de bulunacağız. Kendilerini de bilgilendireceğiz. Şartlara bakıyorlar. Yani hoca sayısı yeterli midir, nedir? Ondan sonra karar veriyorlar. Ben de bu açıdan daha çok şartları olgunlaşan bölümler üzerinden giderek tekliflerimiz bir şekilde orada kabul görsün çalışmasını yapmak için geldiğimden beri de bu konuda çalışma yapıyorum. Örneğin Mühendislik Mimarlık Fakültemizde makine mühendisliği bölümümüz var. Ve bu bölümde bir tane hoca vardı ben göreve geldiğimde ve bu bölüme doğal olarak öğrenci alma imkanınız yoktu. Teklif etme imkanınız yoktu. Çünkü 3 öğretim üyesi olmazsa 4 yıllık bölümlerde siz oraya öğrenci almak için teklifte bulunamazsınız, reddedilir. 3 öğretim üyesi en az doktora bitirmiş, yardımcı doçent, doçent profesör düzeyinde olması gerek. Makine mühendisliği bölümünde bir hocamız vardı. Şu anda 2 oldu. İkinci hocamız Gaziantep'ten Mühendislik Fakültesinden buraya geldi. Kilisli bir hemşehrimizdir. Sağ olsunlar. Ve bir arkadaşımızın yine atama süreci şu an itibariyle başladı. 3 oluyor. Bir tane daha yeni gündeme geldi. Bir talep geldi baktık. Olabilir gibi gözüküyor. Tabii biz de her geleni hemen almıyoruz. Bunu da açık söyleyelim. Eğer her geleni alsak zaten yönetemezsiniz o üniversiteyi. Devletin, milletin hassasiyetlerini de gözeterek alıyoruz. Yani Yedi Aralık Üniversitesi'ne ne katabilir? Onların da muhakkak ki sizler hesabını yapıyorsunuz. Kesinlikle. Yani bizim akademik yetkinliği, yeterliliği yanında öğrenciyle ilişki kurabilir mi? İşte üniversiteyle uyum sağlar mı yanında? Bir de bunun yanında işte FETÖ gibi, PKK gibi başka terör örgütleriyle de bir şekilde oturup kalkmıştı olmayacak. Bunlara çok dikkatli bir şekilde inceliyoruz. Bu bizim kırmızı çizgimiz. Hiç yani adını bile yani hatta ben çok daha abartıyorum diyorum. Kapısından geçip selam verdin mi diyorum. Öyle soruyorum. Halbuki normaldir yani selam vermiş olabilir. Hiç şüphesiz. İnsanlar yani birlikte yaşıyor komşunuz. Onu yani şu anlamda bunu anlatıyorum. Yani hassas davranıyoruz. Buna rağmen şu anda makine mühendisliği bölümünde 4. kişiye kadar geldik. Ve inşallah o bölüme öğrenci almak için bir teklif yapacağız bu yıl. Yine Fen Edebiyat Fakültesi'nde önem verdiğimiz, öğrencilerin de talepte bulunduğu, şehir içinde önemli olduğunu düşündüğüm, hele şu tarz platformlarda sosyoloji bölümü.
Ben yine göreve başladığımda hiç hoca yoktu. Doktora yapan bir arkadaşımız vardı. Şu anda 3. hocamızın atanması tamamlanmak üzere ve inşallah sosyoloji bölümüne de bu yıl öğrenci almayı teklif edeceğiz. Yine geçen yıl göreve geldiğimizde belki diğer konularla birlikte olduğu için çok fazla sonuç almak üzere odaklanmamıza rağmen yeterli gayreti göstermemiş olabiliriz. Ziraat fakültemizde henüz öğrenci yok. Ziraat fakültemizin özellikle bahçe bitkileri bölümü ağırlıklı olmak üzere ben öğrenci almak üzere şu an itibariyle yine programa aldık ve bu yıl bu konu üzerine biraz daha dikkatli duracağız. Çünkü o bölümde hocalarımız var, seralarımız var, binamız var, çalışma imkanlarımız var, her şey var yani. Dolayısıyla çok o konuda sonuç alacağımıza inanıyorum. Hazırlığımız inşallah bu noktada. Yine önemli bir buradan çok kıymetli hemşehrilerimle paylaşayım. Önemli bir bölüm, farklı bir bölüm, konservatuvar gibi üniversiteye ayrı bir farklı bir katkı ve kalite getirecek olan bir bölüm beden eğitimi ve spor yüksekokulu. Beden eğitimi ve spor yüksekokulumuzda da ben göreve başladığımda bir hocamız vardı öğretim üyesi olarak. Şu an ataması devam edenler tamamlanacaklarla birlikte 5 oluyor bu sayı. 6.'yı da getireceğim inşallah. 6. hocamız da şu anda sırada doçent bir hocamız. Sağ olsunlar o da gelmek istediklerini ifade ettiler. Baktık bize arkadaşımız katkı sunar. O arkadaşımızın da atamasıyla birlikte 2 ayrı bölüm için öğrenci alabilecek duruma geliyoruz inşallah. Onun da teklifini yapacağız. Yani biz aslında bizim soru sorduğumuz çok basit şey. Ek bölümler açılacak mı derken hemen bölüm açma değil de bunun bir altyapısı da dediğiniz üzere. Tabii. Yani oradaki hocaların oraya getirilip önce bir altyapısının oluşturulması. Yoksa açarsınız. Bu da çok emek isteyen bir iş. Kesinlikle. Ben Kilis halkı adına sizlere teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz açarsınız yoksa bölümü Abdullah Bey. Ama oraya öğrenci alamazsınız. Kağıt üstünde bölüm gözükür. Bir anlamı var öyle bölümler bizde. Şimdi yine beden eğitimi ve spor öğretmenliği 1, 2 antrenörlük eğitimi. 2 bölüm BESYO'da planladık. Bu 2 bölüme hocalarımızın ona göre yerleşimini yaptık. Kadro ilanımızı buna göre çıktık ve inşallah bu 2 bölüme de bu yıl öğrenci alma düşüncemiz var. Bunu da başaracağımıza yine inanıyorum. İyi bir ekibimiz oldu. Bu ekiple birlikte Kilis'te artık işte milli sporcular gelecek vesaire. Yani bu üniversite için de bir prestij olacak. Yine hemşirelik bölümü olan sadece Yusuf Şerefoğlu Sağlık Yüksekokulumuz var biliyorsunuz Karataş'ta. Burada sadece hemşirelik vardı şu ana kadar. İkinci bir bölüm şu anda açıyoruz. Oraya yine ataması devam eden 3 tane hocamız var yardımcı doçent. O arkadaşlarla birlikte ikinci bir bölüme daha öğrenci almaya başlamayı planlıyoruz. Sağlık yönetimi bir bölümümüz. Şimdi tabii yüksek okullarımızı biz 3'e ayırdık bu yıl. 3 ayrı yüksek okul yaptık. Kilis Meslek Yüksekokulu diye tek yüksek okulu vardı. Şimdi 3 tane. Turizm ve Otelcilik Meslek Yüksekokulu, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu ve yine Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu. Bu bölümlerden örneğin Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda özel güvenlik ve koruma diye bir program açmayı ve buraya öğrenci almayı düşünüyoruz. Yine Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'na adalet bölümü açmayı düşünüyoruz. Planımız şu. Dediğiniz gibi altyapıyı hazırladıktan sonra buraya önce hoca oluşturduktan sonra ayrı bir meslek yüksekokulu olarak buradan ayırıp inşallah Adalet Meslek Yüksekokulu hedefim budur. Ama önce burada bir program olarak başlatacağız. YÖK'le de bunu istişare ettik. Böyle başlamanın daha iyi olacağını önerdiler. Biz de böyle yapmayı düşünüyoruz. Yine organize sanayi bölgesi Polotel'inde malumunuz devam ediyor. Kilis için önemli bir proje. Organize sanayi bölgesi içerisinde şimdi YÖK'ün yeni bu konuda çalışması var. Şehirlerde meslek yüksekokullarını organize sanayilerin içerisinde bir şekilde yerleştirelim. Öğrenciler bizzat orada eğitim görsünler diye bir çalışma var YÖK'te. Özellikle teknik bilimlerle ilgili. Biz de Poloteli organize sanayi içerisinde bir meslek yüksekokulu kurma teklifimizi YÖK'e sunduk. Tabii bu bir süreç işidir. Oranın da canlanmasıyla birlikte başlayacaktır. Ama bilinsin istiyorum böyle bir teklifimiz var, arkasında duracağız. Bu da önemli. Bunun dışında bu yıl için konuşuyorum bunların hepsini, bu şey hariç. Yani okul
Polateli. Açıldığı dönemlerde inşallah buraya öğrenci. Yaz döneminden sonra. Yaz döneminden. Evet. Yine enstitümüz var. Yüksek lisans eğitimi veren. Orada şartları oluşturduğumuz bölümler var yüksek lisans eğitimi için. Bak bu da önemli. Neden? Çünkü Abdullah Bey, yüksek lisans için şartlar daha zor, daha farklı. Diyor ki bir bölümde yüksek lisans açılacaksa YÖK'ün koyduğu kriter en az 5 tane öğretim üyesi olacak bir. Bu 5 tane öğretim üyesinin içinden 2 tanesi doçent veya profesör olacak. Yani şart daha zor. Mesela işte bizde bunu bu sene yakalayan bölümler var. Türk Dili ve Edebiyatı bölümü. Şimdi yüksek lisans dosyasını arkadaşlar hazırlıyorlar. Yine bizim eğitim bilimleri bölümümüz, eğitim fakültesinde. Şartları olgunlaştı. Daha önceden orada açılmış yüksek lisans şartlar olgunlaşmadığı için öğrenci alamıyorlardı. Şu an bir doçent arkadaşı daha getirdik oraya ve öğrenci alacak duruma geldiler bu sene. Yine işletme programında tezli yüksek lisans eğitimimiz ilana çıktık, devam ediyor. Temel İslam Bilimleri bölümü İlahiyat Fakültesi'nde master programı açacak yeterliğe ulaştı. Orada yüksek lisans programı açma dosyamız hazırlandı. Sağlık Bilimleri Enstitümüzde de yine arkadaşlar sağlık yönetimi ve hemşirelik alanda yüksek lisans açılması için çalışmalarını sürdürüyorlar. Biz de onların eksiklerini tamamlamak için gayret ediyoruz. Ayrıca doktora açmayı düşündüğümüz birkaç programımız daha var. Sözü böylece toparlayayım isterseniz. Peki hocam bu Allah izin verdi bunları hayata geçirdiniz. Şu andaki mevcut öğrenciden o dönemdeki hepsi aldığınız öğrenciler arasında sayı olarak kaç öğrencimiz alacak? Kilis Yedaroğlu Üniversitesi'nde. Şimdi Tahmin olarak. evet, şimdi tabii burada ben bölüm saydım bölümleri ve programları öğrenci almayı düşündüğümüz. Birincisi oradaki hoca sayısına göre yine işte ortalama bir bölüme asgari 30 öğrenci ile 60-70-100 arasında öğrenci teklif edebiliyorsunuz. Bunu da teklif ederken YÖK'ten de zaten sizin şartlarınızı inceliyorlar. Kaç hoca var, imkanları nedir, ne kadarını götürebilirler. Bazen bunun genellikle altında veya üstünde 5-10 değerlendirme de yapabiliyorlar. Çoğunlukla yapıyorlar. Dolayısıyla yani bunların her birisine işte ortalama diyelim bir 50-60 öğrenci geldiğini düşünürseniz birinci yıl için. Bu yalnız burada söyleyelim birinci yıldan bahsediyoruz. Yani 5 programa bir yılda 50'şer öğrenci alsanız 250 öğrenci. İkinci yıl, ikinci sınıf, üçüncü yıl, üçüncü sınıf, dördüncü yılda orada büyük bir sayı olacak. Dolayısıyla biz burada başlatalım, Bismillah diyelim, bunun arkası gelir diye düşünüyorum. Kaliteyi de düşürmeden. Hep Yedaroğlu Üniversitesi 20 civarlarındadır. Bu hedefe ulaşacağız. Yani inşallah diyelim biz çalışıyoruz. Yani akademik niteliği de düşürmeden, eğitimi seviyesine düşürmeden. Bakın burada bir şey söyleyeyim. Yani gerçekten ben 10.000 iyi bir rakam. Bunu bir kere peşin söyleyeyim. Hakikaten iyi bir rakam. Ama yani bir mukayese anlamında söylüyorum. Mesela Gümüşhane nüfus olarak bizden daha az nüfusu olan bir şehir. Yanılmıyorsam bir 40-50 bin civarında nüfusu var. Gümüşhane'de şu anda 19 bin öğrenci var. Bizimle birlikte başlayan bir üniversite. Yani bu anlamda da bir şey diyemiyorum. Haklı yani gerçekten insanlarımız. Biz de öğrenci sayısında dediğim gibi ama bu birbirine bağlı. Ama burada bir eksimiz var onu söyleyeyim. Yani eksimiz dediğim imkanlar anlamında kampüsümüz ne yazık ki çok yeterli ve büyük değil. Yani birçok şehri ben geziyorum. Kampüs alanlarını geziyorum. Bizimle birlikte açılanları geziyorum. Bizden çok büyük. Biz 260 dönüm üzerinde ana merkez kampüsümüz var. Ve aşağı yukarı yeni bir hizmet binası yapacak olsanız yeriniz kalmamış. Yani 19 bin öğrenci için de önce bu tür planlamaları da yapmamız gerekiyor. Kesinlikle Karataş kampüsümüz de dolu. Yani bir Kapari Spor Salonu şimdi projemiz var oraya. Bir kafeterya bunlar için otopark sıkıntısı var. Yer arıyoruz duruyoruz. Nereden ne çıkarırız diye yetmiyor. Bunu şunun için söylüyorum. Yani çok sağ olsunlar, var olsunlar o gün için. O işte üniversiteye verilmiş o alan, daha sonra destek olunmuş. Ama inanın bundan sonra biz daha büyük projeler yapacaksak daha büyük alanlara ihtiyacımız var. Yetmiyor. Yetecek gibi değil. Ya 2000 dönüm yeni başlayan birçok yeri gezdim. Yani işte 1500, 2000, 2500. Ya bir Şırnak'tır, bir Çankırı'dır. Gezdiğim yerlerden örnekler veriyorum.
Ya buralardaki alanlara bakarsanız, böyle ben gördüğüm zaman Çankırı'da mesela geçenlerde gezdim. Geziyorum genelde kampüsleri. Rektörleriyle görüşüyorum. Bizden artı eksi ne var ona bakıyorum. Güzel projeler varsa biz alalım diyorum falan. Yani mesela Çankırı'ya gittiğimde hayran kaldım. Yani 2000 dönüm alan. Dedim ki ya ah burada neler yapılmaz. Yani o zaman çok daha rahat projelerinizi koyarsınız. Şimdi öğrenciyi getireceğiz ve bunun için de çalışacağız. Bu anlamda da ben destek istirham ediyorum. Yani Sayın Belediye Başkanımız burada başta olmak üzere sağ olsunlar bize her zaman destek olduklarını ifade ediyorlar. Bizim yerimiz hakikaten artık yetmiyor. Yeri biraz geliştirmemiz lazım, açmamız lazım. Eğer bu şehrin üniversitesi daha büyüsün, öğrenci sayısı daha artsın, hoca sayısı daha artsın, şehre daha çok şey katsın nitelik olarak üniversite istiyorsak, bizim de taleplerimiz var. Bu konuda da destek istiyoruz. Destek olacaklarını biliyoruz ama buradan hani sizin sözünüze binaen söyledim. Söyleyeyim ki 19 bin öğrenciyi şimdi alsak nerede istihdam edeceğiz yani evet. Peki hocam, aslında bu gibi şeyler kilise kazanımında, yani az önce işte 10 bin, 19 bin, 20 binler hep hayal ettiğimiz sayı öğrencileri. Bunun akabinde öğretim üyesi geldiğiniz personel anlamında söylüyorum. Geldiğiniz günden bu yana sayı olarak ne kadar arttırdınız hocam? Ben size tahmini yaklaşık olarak şunu söyleyeyim. Hep farkındaysanız söylediğim bir şey var. Öğretim üyesi önemlidir. Çünkü öğretim üyesi geldiği zaman öğrenci geliyor. Öğretim üyesi geldiği zaman onların yaptıkları yayınlar, akademik çalışmalar, şehrin ve üniversitenin tanıtımına katkı sağlıyor. Bakın bu da çok önemli. Ulusal ve uluslararası toplantılara gönderiyoruz arkadaşları. Çeşitli ulusal ve uluslararası dergilerde yayınlar yapıyorlar. Bunların hepsi şehrin ve üniversitenin tanıtımı. Orada kilis yazıyor. Dünyanın öbür ucuna gidiyorlar. Orada kilis yazıyor. Bizim bu anlamda şehrin daha bir bu gelişimine de katkı sunmak için personel durumunu dikkate aldığımızda hemşehrilerimle paylaşmak istiyorum. Nedir durum? Ben göreve geldiğim zaman en önemli dediğimiz kategori olan öğretim üyesi kategorisinde o gün için şöyle böyle artısıyla eksisiyle 94-95 civarında hoca vardı. Öğretim üyesi sadece bu kadardı. Yani inanın bu çok komik bir rakam. Çok az gerçekten yani. 10 yıllık hatta 31 yıllık bir üniversiteyiz meslek yüksekokuldan başlatırsak. 94 öğretim üyesi. Ve bir kısmı da burada da huzurunuzda onlara teşekkür edeyim hakikaten. Elinde muvaffakatı veya bağlantıyı kurmuş, ilanı çıkmış çıkmak üzere başka üniversiteye gitmek üzereydi bunların bir kısmı da. Biz o günden bugüne bu sayıyı sadece arttırmakla kalmadık. Aynı zamanda bu arkadaşlarımızın bir kısmı da muvaffakatını durdurdular, gitmeye durdurdular ve kaldılar. İşte vatanperverlik budur. Bu yaşadığınız çevreye, bunca yıl bulunduğunuz üniversiteye vefa duygusudur. Dediler ki hocam siz kal diyorsanız biz kalıyoruz. Vazgeçtiler. Onlara şükranlarımı arz ediyorum gerçekten. Çok sağ olsunlar. Bu da bizi güçlendirdi. Bunlarla kalmadık. O 94-95 rakamını bugün ataması devam eden ve işlemleri inşallah çok yakında bitecek olanlarla birlikte getirdiğimiz yer neresi biliyor musunuz? 159. En son net arkadaşlardan aldığım rakam çıkarttım. Bir yılda. Ortalama 65'in üzeri değil mi hocam? 31 yılda gelinen noktayı söyledim. 94. Nereden nereye dediğiniz yani, gibi ben size hakikaten çok teşekkür ederim. Çalışırsak oluyor. Bu öğretim üyesi, öğretim elemanı dediğimiz diğer arkadaşlarımız, öğretim görevlisi, araştırma görevlisi vesaire hepsini birlikte sayarsak 330 civarında toplam sayı vardı o zamanlar. Şimdi bu rakam 400 rakamını buldu. Allah'a binlerce şükür. Bu anlamda da ciddi bir artış kaydettiğimizi ve bunun inşallah üniversiteye önümüzdeki dönemde olumlu bir şekilde yansıyacağını burada sizlere ifade etmek istiyorum. Yine tabii bizim sadece akademik personelimiz yok, idari personelimiz de var. Onlarla birlikte üniversitemiz güzel işler yapıyor.
Biz hem akademik personelimiz hem idari personelimizle üniversitemize ve şehrimize güzel hizmetler sunuyoruz. Buradan bütün idari personel olarak görev yapan arkadaşlarıma da ben teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olsunlar. Emekleriyle güzel işler çıkarıyoruz, yapıyoruz. Bu anlamda da idari personelimizden de buradan çeşitli nedenlerle gitmek isteyenler vardı. Olabilir, bu son derece normal, işte zorunlu nedenlerdir. Ama giden ve gelen açısından değerlendirdiğimiz zaman ben göreve geldiğimde 8 arkadaşımız buradan bu yıl için muvaffakatını alarak başka üniversitelere geçtiler. Bu arkadaşlarımızın buradan ayrılıp başka görevlere, başka üniversitelere, başka kurumlara geçmelerinin yanında bizim bunlarla ilgili olarak fikrimiz şuydu. Dedik ki biz giden arkadaş kadar en az gelen arkadaş olsun, buradaki işleri aksatmayalım. Zaten yetmiyor memurumuz yani Abdullah Bey, yetmiyor gerçekten. Ve bu anlamda da yine 8 kişi karşılığında verildi. Biz de 8 kişi de gönderdik. Hatta ben dedim yani bu yıl 8 kişi gönderebilirim. Bir dahaki yıl devlet bize kaç kişi verirse ancak o kadar ben gönderebilirim. Yoksa ben bu üniversitede hizmet üretemem. Ama sağ olsunlar buradan hakikaten yine devletimizin büyüklüğü şükranlarımı arz ediyorum. Devlet Personel Başkanlığı'na gittim. Sayın Başkan orada bizimle görüştüler ve kendilerine dedim ki bize pozitif ayrımcılık yapın. İşte öyleydi böyleydi derken bize bir konuda söz verdiler ve sözlerinde durdular. Engelli kadrosu, şehit yakını kadrosundan yani bu ilave normalde onu çünkü standart belirliyorlar. Evet. Hani kilise 3 artı veremezsiniz, verirsek bunu izah edemeyiz falan dediler. Bize ciddi katkı sundular ve 17 kişiye tamamladık biz bu sayıyı. Yani gönderdiğimizin 2 katı aldık. Buradan idari personel kadrolarında çalışan tüm arkadaşlarıma, gelenlere de teşekkür ediyorum. Hamdolsun bu konuda da iyi bir yere geldiğimizi söyleyebilirim. Bu konuda bizim çizgimiz de bellidir. Bunu standarda da bağladık. Sadece devletin bize yılda belirlediği 5 kişi, 8 kişi rakam var. Naklen gelmeye imkan verdiği. Bunun üzerine çıkamıyoruz. Naklen veya açıktan bu kadar atama yapabiliyoruz. Bu arkadaşların sayısının üzerine bir tane çıkamayız. Gidecek kişi de ancak bu sayı kadar olabilir. Yoksa biz burada işleri yürütemeyiz. Arkadaşlarımızın da bu konuda anlayışlarını görüyorum ve onlara da teşekkür ediyorum zaten. Sağ olsunlar. Ben de çok teşekkür ediyorum. Hocam isterseniz merak ediyor öğrencilerimiz. Son dakikalarda yine o sayıda çok sayıda mesajlar var. Programı ikinci defa sonuna geldik. Çok bekletmeyelim isterseniz. Şimdi bakınız sevgili öğrencilerimiz. Biz hakikaten bütünleme imtihanlarının bir kere zamanında peşin söylüyorum. Zamanında belirlenen tarihte takvimi hiç değiştirmeden yapılması düşüncesindeyiz. Doğrusu budur diye ben düşünüyorum. Burada hiçbir şüpheniz olmasın. Aileleriniz, çok kıymetli anne babalarınız hiçbir şekilde endişe etmesinler. Biz sizleri kendi canımız gibi koruyacağız. Emanet olarak sizi buraya alıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Şehrimiz, yöneticilerimiz, basınımız hepsi. Yani ciddi anlamda bu şehirde hakikaten çok büyük olaylar yok. Belki yansıtıldığı gibi değil. Bunu bilmelerini istiyorum. Yani olağanüstü böyle bir durum mevcut değil. Olağanüstü bir durum olduğu zaman endişe etmeyiniz. Ziyadesiyle gereken yapılacaktır. Biz öğrencilerimizin, işte ben anlıyorum öğrencilerimiz bilet alacaklar, gelecekler, gidecekler, onu planlayacaklar. Hiçbir tereddüt duymadan gelmelerini, sınavlarına girmelerini huzur içerisinde ve hocalarımız da inşallah onlara her türlü yakınlığı, ilgiyi, desteği gerek hocalarımız, gerek daire başkanlıklarımız göstereceklerdir. Öğrencilerimiz kendi evleridir burası. Gelsinler, huzur içerisinde imtihanlarına girsinler. Hiçbir şekilde üniversite senatomuzun bunun dışında bir değerlendirmesi söz konusu değildir. Aileleri lütfen rahat olsunlar, endişe etmesinler. Gerçekten burada öyle çok büyük bir öğrencilerimizin tedirgin olacağı problem yok. Evlatlarımız, kardeşlerimiz hemen yan tarafımızda savaşıyorlar. Yani bu konunun artık çok konuşulmasını da
doğru bulmuyorum. Artık bunu isterseniz çok da gerek burada gerek sosyal medyada konuşmayalım diye düşünüyorum. Stüdyolarımızdan şu an canlı programlar yapıyoruz. Her gün Kilis'te hayat yapmışsınız. devam ediyor. Dikkatimi çeken bir şey, evvelsi gün akşam geziyordum, düğün bile ediliyor Kilis'te. Yani Her şey normal. düğünü bile ertelememiş, hayat devam ediyor. Hayat sonuçta. devam ediyor. Hiçbir problem yok. Eğitimi de aksatmayalım diyor. Asla ve kata biz takvimi hiç değiştirmedik Abdullah Bey. İkinci dönem değerli arkadaşlar, sevgili öğrencilerim buradan size yine ifade edeyim. Normal belirlenen takviminde yanılmıyorsam 13 Şubat olması lazım eğitim öğretim başlangıcı. Hiçbir değişiklik olmadan takvim ta bir yıl önceden belirlendiği gibi devam edecek. Hiçbir aksama olmayacak Allah'ın izniyle. Hiçbir şekilde sorun yaşamayacaksınız, yaşamayacağız ve her şey devam edecek. Allah'ın izniyle o sizin tedirginliğiniz olabilir insanız ama gerçekten bir karşılığı yok. Bunu bilmenizi istiyorum. Hiç endişeniz olmasın değerli arkadaşlar. Sizi sizin kadar, aileniz kadar biz de düşünüyoruz. İnşallah bu süreci atlattığımızda da bize daha çok hak vereceksiniz. Yani ülkemiz bir savaşın, yani savaş kelimesini yanlış kullandım. Yani Savaş değil, sınırlarımıza harekatın vermiş olan bir içindeyken tehdidin tehdit- arındırılması arındırılmaz savaş değil bu. Tekrar ben yanlış kullandım. Harekatın yürütüldüğü bir süreçte bence ülkemizin, devletimizin, milletimizin yanında olmakta da her zamankinden fazla ihtiyaç var. Gelelim ve bizim burada hiçbir şekilde hayatı onların etkileyeceği düzeyde ki yani sadece bana göre spekülasyon, ortada işte bir şey yok. Muhakkak. Yani bir roket düşüp tabii Allah rahmet eylesin şehitlerimiz birkaç tane yani siz büyük bir temizlik operasyonu veriyorsunuz. Bunun küçük bir bedeli olur. Rabbim korusun milletimizi. Rabbim ülkemizi korusun. Rabbim insanlığı korusun. Çocuklarımızı korusun. Dua ediyoruz tabii ama yani küçük her şeyin zorluklarında küçük bedelleri oluyor. Biz bu vatan için gerektiğinde her zaman söylemiyor muyuz? Canımızı da veririz. Bu vatan için her türlü fedakarlığa katlanırız. Yani değerli arkadaşlar bu konuda lütfen çok fazla tedirgin de olmayın. Bu konu üzerinde de artık durmayalım istiyorum. Sizleri çok seviyorum. İnşallah Yaradan koruyacaktır. Hiçbir risk yoktur. Zaten devletimiz, milletimiz, sayın valimiz, bakanlarımız her gün bu devlet burada arkadaşlar ya. Yani bakın bakanla her gün birkaç bakanımız geliyor. Yani Genelkurmay yarın da Başkanımız, başbakanın gelme yarın ihtimali başbakanımız çok geliyor. Yani devlet burada arkadaşlar. Yani devlet burada bu kadar güvensiz bir yer olsa devlet buraya gelebilir mi? Yani biz burada neden bahsediyoruz? Bu nedenle değerli arkadaşlar sizleri anlıyor olmakla birlikte sizlerin de bizleri anladığınızı umarak bu bilgileri sizlerle paylaşmış olayım. Teşekkür Hepinizi ederim. çok seviyorum. Hatta bir Sağ olun. izleyicimiz varmış bizimle, o da bir meslektaşımız olduğu için bir özellik yapalım dedim hocam. Alo, Alo, hayırlı akşamlar Necmettin Şekeroğlu. Evet. teşekkür ediyorum Abdullah Bey. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim Necmettin Bey. Normalde canlı telefon almıyorduk ama sizler de meslektaşımız olunca yarın siz bugün telefon almasaydık yarın kendimizi manşette görürdük. Onun için buyurun. Ben öncelikle TV79'a şahsınızda teşekkür etmek istiyorum. Hem bizlere bu tür imkanları veriyorsunuz hem saygıdeğer Profesör Doktor Sayın Mustafa Doğan Karacoşkun kardeşime bu imkanı verdiniz rektörümüze ve kendini anlatma imkanı buldu bu akşam TV79'da. Ben programa biraz geç açtım ama son bölüme ulaştım. Kafamdaki birçok şeyi Sayın Hocam cevaplandırdılar. Aslında sorularım olacaktı fakat gerek kalmadı. Ben hem bir teşekkürlerimi sunayım dedim. Hocam iyi akşamlar diliyorum size. İyi akşamlar Necmettin Bey. Ben de size teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Hocam 40'ınız çıktı biliyorsunuz. Evet işte. Projeler yoğun bir şekilde Necmettin Bey. Evet. Projeyi 40'ı çıkmadan hocam ortaya koymuştu. Geçen yıl yaklaşık bu aylarda yine bir basın toplantısıyla ben kendisine hem takdirlerimi hem teşekkürlerimi sunuyorum. Estağfurullah, Hocam sağ olun. maşallah gerçekten Kilis için büyük şans olarak görüyorum kendisini. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Gerçekten çok güzel, olumlu şeyler dinledim kendisinden bu akşam. Başarılar diliyorum. Çünkü bir üniversitenin şehir hayatındaki
gerek sosyal gerek ekonomik etkilerini tahmin edebiliyoruz. Bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. TV79'a iyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. İyi akşamlar. Çok teşekkür Sağ ediyorum olun. Sayın Çok Şekeroğlu. teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Meslektaşımız olunca bir özellik yapalım dedik. Evet, torpil geçtiniz Evet. kendisine. Ben de kendisine saygılarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum. Hakikaten bir yıl önceydi göreve geldikten sonra hani bu bahsettim az önce de bir basın toplantısı yapmıştık ve o zaman değerli Necmettin Bey basına da yeni girmişti yanılmıyorsam. Bir manşet Hemen hemen değil mi? Öyle doğru hatırlıyorum. ilk haftaları mıydı desem? Öyle demişti. 15-10 gün bir şey olmuştu. Doğru Kendisi bizi şimdi dinliyor, ben öyle hatırlıyorum. Ve orada 40'ı çıkmadan 40 proje diye hemen manşete Bir attım manşet hocam atmıştı, demişti. evet. Sağ olsunlar. Şimdi kendilerine de kamuoyuna da şunu ifade edelim. Hamdolsun o 40 projenin 39'unu diyelim. Belki olabilir bir kısım işlerde henüz daha zamanla ihtiyacımız var ama 39'unu hamdolsun yaptık, gerçekleştirdik. Ve biz bu 23 Ocak'ta da ben tam bir yılı doldurdum. 23 Ocak benim göreve başladığım tarih. 23 Ocak'tan geçen 23 Ocak'tan bu 23 Ocak'a bir yılı doldurduk geçtik. Artık 40'ı değil bir yılı geçtik. Muhakkak. Bu 23 Ocak'ta da kapsamlı bir basın toplantısıyla kamuoyuna o gün neler söylemiştik, bunları nasıl yapacağız, siz değerli basın mensuplarıyla yazılı, görsel hepsiyle birlikte paylaşalım istemiştik malumunuz. Ancak bu Afrin'deki harekat vuku bulunca doğal olarak bu su görülünce teyemmüm bozulur. Muhakkak. Evet. Yani bunu ertelememiz gerekli ama, oldu. Ama bunu en kısa sürede yapalım diyoruz. İnşallah en kısa sürede Yaradan nasip eder ve yaparız. Ve güzel bir Afrin'den de güzel bir müjde yakın Haberler zamanda olsun gelir. inşallah, Bunu da inşallah. böyle sevinç içinde ülke olarak paylaşırız. O dönemden bugüne yani bir yılı geçirdikten sonra o günkü projelerimizin çok şükür hemen hemen tamamını gerçekleştirdik. Yeni projeler kendimize belirledik. Ve her zaman ben o zaman arkadaşlarıma da söylediğim bir şey hep tekrar ederdim. Sezai Karakoç'un bir şiirinde güzel bir dizesi. Hep onu aktarırım. Bitmez, devam eder. Artık bayağı yaptık, yorulduk, dinlenelim diye bir şey olmaz. Allah bize yaşadığımız ve enerjimiz olduğu sürece. Her zaman bir şeyler yapmamızı yüklemiş. Böyle bir sorumluluğumuz var. Sezai Karakoç çok güzel bir şiirinde dizede geçer. Biz koşu bittikten sonra da koşan atlarız. Yani koşu biter yine koşarsın. Yani koşu diye bitmesi diye bir şey yok. Hep koşmaya devam edeceğiz. Hedef devam edecek. Hep devam edecek. Bugün yeni hedefler koyduk kendimize. İnşallah ilk basın toplantısında da bunları detaylı bir şekilde ilk fırsatta ülkemizin daha güzel günlerinde paylaşmak ve o anda bakalım Necmettin Bey nasıl manşet atacak onu da o zaman göreceğiz inşallah. Gazetecinin mesleği diyelim. Eyvallah. Ben Hakikaten- bir şey daha söyleyeyim ya. Buyurun lütfen. Çünkü bu önemli. Ben şimdi hep diyorum size dedim Necmettin Bey'e diğer arkadaşlarımıza. Hani biz bir yılda şunları yaptık, bunları yapacağız, işte hedeflerimize ulaştık diyoruz ya. Ya hakkını verelim basının çok büyük bir desteğini gördük. Hani genelde yöneticiler basından böyle şey olur. Yani aslında söylemek istemiyorum ama beceriksiz insanlar basını çok sevmezler. Çünkü Evet, neden onun için desen, söyleme ihtiyacı hissettim. neden derseniz basın halkın aynasıdır. Evet. Yani halkın yani yöneticinin aynasıdır. Hatta geçen gün Urfa toplantısına katıldım. Orada bir yazı okudum. Duvarımda da sosyal medyada görmüşsünüzdür. Gazeteci milletin fahri vekilidir. Evet. Diye bir söz çok hoşuma gitti. Evet. Bizler burada eksik olanları ve iyi olanları da getirmek zorunda. Kamu hizmeti budur. Yani Ama gazetecilik bir- siz memleket, ülke sevgisini öne çıkarttığınız için bizim buradaki basının hepsi, görsel basın olarak siz, hep şunu yaptınız. Mesela kusur arasaydınız küçük kusurlarımızı görebilirdiniz. İnsanız. Hiçbir şey dört dörtlük değil. Ama hep yapıcı oldunuz. Dediniz ki bu üniversite bu şehir için önemlidir. Biz iyi şeyler destek olalım. Teşvik ettiniz, destek oldunuz. İnanın ben bazen korkutuyor beni ya bu kadar diyorum basının olumlu yaklaşması da iyi midir değil midir? Hayır hocam hakikaten Sağ olun, yaptığınız Allah razı hizmetle olsun. takdire şayan. Çok Ben sağ olunuz ekranları hepiniz. başında bizi izleyenlerin huzurunda size teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben de tüm Kilis basın hakkı mensubu adına arkadaşlarıma Teşekkür ediyorum. teşekkür ediyorum. Necmettin Bey bir şeyleri düzeltmek istiyorum. Biz çoğu zaman Sayın Hocama sizlere programımıza davet ettik. Evet, ettiniz. Doğru. Yer verdiniz diye bir şey de söyledi. Bu ekranlar kilisi yönetenlerin hepsine açık. Evet. Biz kurulduğumuz günden bu yana sadece HDP
veya PKK sempatizanı insanlara kapalı ekranlarımız. Eyvallah. Kilis'teki bütün insanlarımız ekranlarımız açık. Bundan sonraki geçtiğimiz süre içerisinde de inşallah bu gibi programları sizlerle sık sık yapmayı ümit ediyorum. İnşallah. Yani haklısınız. Siz davet ettiniz birkaç kere çeşitli vesilelerle bu mümkün. İptal oldu. İşiniz çıkması sebebiyle. Aynen olamadı. Sağ olun. Her zaman ekranlar açık diye defalarca ifade ettiniz. Burada ben milletin huzurunda da size teşekkür edeyim ve bunu ifade edeyim açık yüreklilikle. Yani basın dedim ya, yani öyle bir şey ki basın bize bütün her şekilde bütün imkanlarını sunuyor. Yaptığımız her iyi işte biz bir yapıyorsak onlar 3-5 duyuruyorlar, sağ olun. Yani bu da işte şudur, işte bu birlik bütünlük duygusuyla bu üniversitede, bu şehirde daha iyi günlere gelecek. Buna inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Kilislilere son olarak mesajınız ne hocam? Programımızı bitiriyoruz. Bugün konu eğitim ve konumuz da profesör olunca istiyoruz ki biraz daha uzatalım ama Eyvallah. inşallah bunu böyle bitirelim. İlerleyen günlerde bunları sıkça devam ettirelim diye düşünüyorum. İnşallah. Kilislilere ve öğrencilerinize bütünlemeyle ilgili gereken mesajı almışlardır umarım. Öğrencilerim benim zekidir, Kilislilere neler akıllıdır. söylemek istersiniz Onlar- hocam son olarak? Şimdi değerli hemşehrilerim, her şeyden önce ben en sonda belki büyük kitle olan kilise hemşehrilerime güçlü yürekten teşekkürlerimi ileteyim. Hakikaten bir insanın memleketine, memleketinin üniversitesine, o üniversitede görev yapan yöneticilere ve hocalara sahip çıkması anlamında çok iyi bir dönem geçirdik ve hepiniz beni kiliste olan olmayan bütün arkadaşlarıma karşı hakikaten alnımızı hak ettiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Şehrimizin şunu bilmesini istiyorum. Her yaptığımız işte Abdullah Bey, yani bir proje yaparken arkadaşlarımız bilir, hep konuşurken şunu deriz. Yani bunu artık bizim yönetici arkadaşların hep gündemindedir. Acaba bu yaptığımız işten şehrimize bir sıkıntı olur mu, bir zarar olur mu? Hep artı gelmesini istiyoruz. Muhakkak. Yani diyoruz ki biz burada bir şey yapabiliriz. Artı bir iş imkanlarımız var. Yapmamız da mümkün. Ama bunu yaparsak şuradaki iki esnafımız bundan etkilenir. Arkadaşlar o zaman bunu yapmayalım. Çünkü ama o esnafımıza da diyelim ki bir sorun varsa ya daha iyi hizmet ver. Bunu yürekten söylüyorum. Hizmet kalitemizi arttıralım sevgili hemşehrilerim. Çünkü ülkenin her yerinden insanlar geliyor. Hocalarımız, memurlarımız, öğrencilerimiz. Bunlara şehrimizle ilgili hakikaten güzel duygular bırakmak için hizmet kalitemizi arttıralım. Daha güzel hizmet verelim ki insanlar da hakikaten memnun olsunlar. Ama biz de üniversite olarak sizin bir rakibiniz gibi olmayalım. Yani ben 10.000 öğrenciye, ben şimdi basit bir örnek veriyorum en azından. Mesela ben orada birçok üniversitede var. Daha önce de bizde de tartışıldı. Sağ olsun önceki yönetici arkadaşımız da mesela buna sıcak bakmadı. Benzer nedenlerle. Doğru yaptı. Üniversitelerde kuaförler var mesela. Yani berber. Biz orada istesek çok iyi bir lüks bir mekan oluşturup orada iyi bir kuaför hizmeti verebiliriz. Ama dışarıdaki birkaç tane Ne olur? esnafımız, Ya evet. yani şimdi ama oradaki insanın şunu düşünmesi lazım. Madem ki üniversite bunu düşünüyor, o zaman biz standardı yüksek, kalitesi yüksek bir hizmet verelim. İnsanlar gidip de rektör beye ya hocam işte berberden memnun değiliz şöyle demesinler. Muhakkak. Bunu hemşehrilerimin düşündüğünü ve yaptığını daha çok yapacağını biliyorum. Bunu istirham ediyorum. Çok teşekkür ederim. Bunun dışında ben Kilisli hemşehrilerimden memnunum. Onların bir şekilde elimden geldiği kadar üniversite olarak karşılayabileceğim ihtiyaçlarını, şehre dönük ihtiyaçları, eğitim hizmetleri, sosyal destekler, kültürel destekler ne varsa elimden geldiği kadar şehrin zor zamanlarında insanlarımızın, yani işte Allah herkese uzun ömürler versin. Cenazemiz oluyor, hastamız oluyor, başka dertlerimiz oluyor. Hemşehrilerimizin sadece ben olarak değil, ben Mustafa Doğan Karacoşkun olarak, ben bu şehrin insanıyım. Ben zaten yanında olacağım, eşimin, dostumun, hemşehrimin. Ama kurum olarak da ben onların yanında olmayı hissettirmek adına arkadaşlarımla birlikte ben çoğu kez gidiyorum, gitmeye çalışıyorum. Müsaitse şartlar. Çünkü biz şehirle, etle kemiğiz, bütünüz, ayrılamayız. Bu şehirde yaşayan herkes bu şehirlidir. Hemşehrilerimin bu anlamda hepsine hürmetlerimi, sevgilerimi, muhabbetlerimi yürekten iletiyorum. Hepsi sağ olsun, var olsunlar, onları yürekten seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bizi onurlandırdınız hocam. Estağfurullah. İnşallah bu Bizi onurlandırın. programların devamını, eğitim programları İnşallah.
bizi izleyenlere çok şey katacağına inananlardan Çok sağ olun. birisiyim. Çok programımızı uzattık ama konu eğitim ve konuğumuz da profesör olunca Sağ olun. hala şu saat olmuş mesajlarımız geliyor. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben Sağ olun. teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet var olun. sevgili izleyicilerimiz, Bir Kilis gündemi özel programımıza bugün sevgili 7 Aralık Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Doğan Karacoşkun'u programımıza konuk olarak aldık. Geç saatlere kadar sizleri ekran başında tuttuysak özür diliyoruz. Çünkü konumuz eğitim, konuğumuz da profesör olunca programımız uzadı. İnşallah bundan sonraki programlarımızda yine sizleri aydınlatıcı bilgilerle buluşmak üzere hepinize hayırlı, huzurlu, mutlu akşamlar diliyorum.